Obwahati turi omu lockdown eihanga ryoona rikwatsire ekirweire kya Corona virus. Tihariho atarikukimanya kaabe omukuru ninga omuto shana atakazairwe. N'obu yaakuzaarwa yaahika bata omu nsi naamanya ngu Corona virus erimu omu nsi. Bamwe baine obuzibu okusingira kimwe nk'abakazi baine enda. Abamwe obwahati abarikushangwa omu byaro nibaba batakumanya engyeri ei barikubaasa kuba nibaza kuzaaramu abaana baabo hamwe n'okumanya abaana abu baine omunda ahabw'enshonga y'entambura hamwe n'okuburwa sente ez'okuza omu sikaani. Omukazi omwe ow'emyaka 24 y'obukuru abaasize kuba nazaara abaana bana bwanyima y'okuzaara abaana bana kandi obu hati taine eky'okubariisa. Nikigambwa ngu omukazi ogu ku yaakwatsirwe yaatwarwa omu irwariro rya KIU nikwo kumukyebera bakamuteeka omu sikaani bakamugira ngu naakuzaara abaana bana omurundi gumwe kandi abaana bana boona nibaza kuba bari aboojo. Ku yaamazire kubazaara omwe yaabaasa kuba naagurukaho ekizibu ekiriho ku yaarugire omu irwariro obu hati taine sente z'okuba naagyenda omu maisho n'okubareeberera kubagura eby'okunywa ahabw'embeera ya Covid 19 hamwe n'omushaija we ayaabaire amushweire ninga ishe w'abaana akakwatirwayo omu ihanga rya Sudan tibakumanya naakuruga eri ari ahabw'embeera y'okugira ngu amahanga goona gakakinga za boda kandi nawe takutunga buyambi omu mbeera zitari zimwe na zimwe. Twagambaho nawe reka tuhurikize ebigambo bye ebi ariyo naagamba. Sitore yangye nk'oku eri nimbonabona munonga okurugiirira kuruga omushaija wangye yantsigaho nyine enda yaaza Sudan ngu yaakukora akasente kuguma nansindikira ku yaahikireyo arikunsindikira ku naakwatsirwe enda naaza omu irwariro naakuzaara nkazaarira KIU ku naaherize kuzaara naamuteera naamumanyisa ku naamumanyiise ngu naazaara abaana bangye. Ku naamumanyiise ngu naazaara abaana bangye bana, yangira ati nookikakasa n'amagima waazaara abaana bana? Nti eego. Esimu yaagisaraho, naagaruka naamuteerera yaayanga kukwata. Obwire nk'obwe naaza okwo naabonabonera omu irwariro naaronda eky'okukora kyabura, kuhitsya obwire obu bwahikire bakansiibura abasaho nkataaha nkahika omuka nkatandika obwo kutoba n'abaana. Naayebuuza nti, Hati nkore ki? Abaana egyo eshaaha nibarya, nibanywa, nibanywa lita nka mukaaga, sukaari nibenda aho nk'okunywa, nibanywa sukaari haafu nk'emwe omu izooba, okurya nibarya akaceeri, akacuuzi, akanyama, obukwatiraine n'obumere butyo butyo. Tibakubaasa kubukwataho. N'egi saaha boona ku nkugira ngu naagira nk'oku naaremwa, ntaine ku naabaheereza, abaana bonka baza omu kifuba baronda eky'okwonka kibura, bakora ogw'okurira, barwara, nteganisibwa munonga n'omuhanda gw'okugira ngu mbatware omu irwariro, amarwariro ndonda nk'oku naagyende, nkaba niinyambwa kare ndikugyenda omu motoka ahabw'okurugiirira ngu emihanda bakaba batakagikingire. Kwonka ku yaizire eki ekirwaire, emihanda baagikinga. Naaronda oku naagume ningyenda kubura, nguma ninza omu makiriniki nindonda emibazi, n'esente tinziine, tingira. Haza naateganisibwa munonga n'okuruga na hati n'egi saaha abaana nibasaasa, baine senyiga kwonka tinyine nangwa na sente z'okugira ngu nimbaasa kwihamu otubazi. We omushaija obwire ku bwahikire naamuteerera esimu, esimu yaanyoreka ngu naaza kugiihaho. Yaaguma naateerera abantu b'omu rubaju arikubabuuza kureeba n'amazima nkazaara abaana bana. Ku naabaire nkiri omu irwariro, omwe omwe yaagurukaho naatsigaza bashatu. Egyo eshaaha bashatu nibo bu nyine, omushaija takumpa buyambi, tihaine eki akumpa kyona. N'egi shaaha n'omu kundeebera aha. Omushaija n'esimu nyowe tinkigiteera ngu n'okugikwata yaagikwata. Oba akaronda eyindi layini ekyo tinkukimanya. Ninteera nanyereka ngu esimu teriho, nteera anyereka esimu teriho. N'egi saaha bantu ba Ruhanga nimbashaba munyambe kurugiirira nk'oku ndi nahika aha siteegi y'okuhwamu abaana baine emyezi mwenda kwonka wabareeba nogira ngu nibwo bazairwe. Emyezi yaabo ni mikye kandi amaani gaabo ni makye ahakukwatiraine n'okureebererwa kubi, bataine ky'okunywa, bataine ky'okurya. Mbwenu bantu ba Ruhanga, n'akakye n'akahango naanimbasaba muunyambe, eky'okukora tinkiine. Arufaeli ogu ni ishezaara w'omwishiki ogu, naagira ngu akabaasa kuba naayoora abaana be kandi ku yaamazire kuboora yaamanya ngu nabo baakura baine kuba nibagyenda omu maisho. n'okworora famire zaabo. Kwonka n'eky'okutangaaza kushanga ngu hati embeera negyenda omu maisho n'okutabuka kandi abaasa kuba niwe aine omugugu gw'okworora abaana aba abarongo. Obuzibu obu nkurabamu, ka mbanze nsiimeho Mukama owaabaasa kutuheereza ensya nungi eri izooba kandi owaabaasa kumbaisaho omu shaaha nk'egi. Eshaaha egi nyowe naaba ndi omu rutookye mpingire ndikushakira baijukuru bangye kwonka obuzibu obu nyine, nyine eka yangye nkataahamu endiijo aha mutabani wangye. Mutabani wangye akaza Juba kukora ngu naaronda esente z'okushakira eka, ku yaahikireyo yaaburirayo. Omwana ou yaantsigira omwana w'obwishiki akaba aine abaana babiri, yaakwatwa enda omu myezi mukaaga baamugira ngu agume haihi n'abashaho, naanye naikiriza naamuteeka omu bashaho nimwo yaabaire ari arikubeera eshaaha yoona. Kwonka kikaba rikaba rimwe obwire ku bwahikire bw'okuzaara, omwana yaakwatwa naamuta Rugazi baagira ngu tibakumubaasa, naagambira nyinazaara nyinenkuru nyinenkuru ow'omwangye taragaza omutwaro omu marwariro amahango. Yairuka yaamuta KIU. Ku yaahikizeyo baamukyebera baamugira ngu tibarikuza kumushemeza kureka enda eboneire naaza kuzaara. Baamuta omu ka TV baapima baagira ngu ainemu abaana nibaakubaihamu. Shaaha ku yaahikire abaana baabaihamu. Baihamu abaana bbana, baagumaho obwire bukye, omwe yaagyenda, haatsigara bashatu. Yaamarayo okwezi kwona bariyo nibamujanjaba, ku baamazire baashuba baamusiibura. Omwana yaahika aha, naatandika kugwa ahaiguru ndikureeberera abaana. Abaana abangye kushanga nibaba baakuzire batakimpenda, naabateera orubaju rumwe naatandika kureeberera abaijukuru. Abaijukuru abo naataragazana nabo n'okuhitsya na hati ndi omu kwiruka nabo. Tinkiine kahare Tinkiine kasaati, tinkirya koonyo, omwana nanda okurya, nyina waabo nanda okunywa, abaana nibenda okurya, abaana nibenda okunywa, amate, za soya na za mukene ebi bakundangira byona nahika omu bashaho nibyo nkuba nindonda. Hati nyowe nk'owangye akaboga tinkikarya. Nanyenda akanyama nakagura ninkaherera kurira abaijukuru abazairwe. Oku wabahereza obutookye bw'omwonyo booreka ngu tibakuburya, batandika kutanaka n'okwirukana. Ka naabagurira akanyama nainga shi ak'enyanja nainga ka mukene, barya babaho. Nyina takibyama n'okuraara ashutamire. Hati nk'owangye akafarisi kakakura nakaimukira abaijukuru, akaburangiti kakakura nakaimukira abaijukuru. Abaijukuru nibagira ngu eshaaha yoona nibeshweka gye, nibakuraara gye. Nambwenu ninsiima nk'eirwariro ryaitu rya Butoha ku baagiire baabaheereza obutimba hati nimwo bari. Mbwenu ninshaba abanyamadiini abu nkushaba nabo, ediini zoona abu nkukwatanisa nabo, ninshaba gavumenti abu nkukora nabo kuruga aha kakiiko k'abataka hamwe na LC one ninkora nka production nshuba nkwatanisa na chairman LC two, nkwatanisa na chairman LC three, ngumizamu nza aha gombora n'aha disiturikiti abo boona ninkorangana nabo ahabw'okuba turi abantu ba muvumenti tinkubaruga mbwenu nimbashaba obuyambi ari aine kakye na kahango akampa abaana aba batanduga omu mikono bakuzire waaba omwana yaashutama arikwenda okurya n'okunywa. Hoona imwe bagyenzi bangye, banywani bangye, banyamadiini mwe, timukumpa obuyambi? Mbwenu tikureeba ngu twareeberera abaana aba? Omutsigazi nk'eby'abatsigazi akaremera Juba, yaakwatirwa ekirwaire hati niyo ari, niyo ashutamire, esimu nk'okugiteera tekirabamu, akagicwa yaagicura tinkukimanya, hati niinye ndi aha kubonabona. Nizo nshonga zangye ezi nkubashaba imwe bantu ba Ruhanga mwe. Mwebare munonga kumpa obuyambi. Amaziina ni Ephraim Katwire, ndi Ishebataka w'ekicweka kya Nyangorogoro y'okubanza kandi nka Production omu LC one. Ku yaareeba ebyamuza omu maraka nk'eby'abatsigazi ebi murikumanya, nawe esimu yaagiihaho. Hati ndi aha ndi aha kubonabona n'abangye, ndi aha kubonabona n'aba mutabani wangye, mbwenu edembe weeza teriho na nimbashaba obuyambi hagire oku mwanyamba owa kikumi owa zingahi, abaana bangye baaza kundaba omu mikono haza naaba bwine mazima. Mbwenu abaine ekisha ky'obuyambi, abazaire bataahi bangye, mbwenu abaana aba bindi omu maraka na hati wandeeba nyowe nyenka owaabaire yandeebireho, yandeeba atarikuumanya. Kureeberera amaka abiri gagumire kandi otaireho abaana buri izooba nibanywa haihi rita nka mukaaga ahakuba nibenda eshaaha yoona babe nibanywa, nyina takiine kifuba, hati bariyo nibarya nobenda ak'okurya kaboneire, mbwenu na nimbashaba okuba aine ekisha ky'obuzaire hagire oku mwanyamba bataahi bangye. Chairman w'egomborora ya Kasato mukuru Bafundizeki abaingi barikweta Kushaba Jovan naagira ngu kibaire eky'okutangaaza kushanga omu gomborora ye harimu omukazi aine abaana bana takakireebahoga kwonka yaateera abeebembezi ba MP abanyeishengyero ngu babaase kuba nibagyenda omu maisho n'okureebeka ngu baareeta obuyambi baabaasa kuba nibayambira omukazi ogwo. Thierry Ramazan ahabwa Rubirizi News Centre. Otakayebwa kusubscribinga hamwe n'okulayikinga. Tuza kuba nitutambura tureebe ngu twatandika kuba nituyambirira. Amaziina nibanyeta Kansabe Papuro Jovan, abaingi obu nka mbafungize ki chairperson w'egomborora ey'amagambo kandi otwire omu bwebembezi kumara emyaka zikuhika nka 15. Mbwenu ogu omukyara ku yaazaire nk'embeera nk'oku yaabaire eriho ahakuba omu record z'egomborora yaitu ya Magambo titukareebaga omukyara ozaire abaana bana. Mbwenu kimandiza kuba omukyara ogu kuba niwe yaamanza kuzaara abaana bana omu gomborora. Kandi nyowe nka chairperson w'egomborora nitusaba empobuhwezi zoona mbwenu ziri abebembezi ba gavumenti bataahi bangye, ba memba baitu ba paramenti, ab'ediini ezindi zitari zimwe na zimwe okureeba ngu baatukwatiraho baayambirira ogwo omukyarakazi ahabw'okuba ahabwa lockdown tubaire turimu egi tukirimu na hati eya Covid 19 nikindeebekyera ngu obuzibu nibweyongyera. Abantu nibabeereza ebyokurya ahabw'okuba nayetaaga kurya n'okunywa, nibetaaga kujwara nk'oku baabigambaho. Mbwenu naaninsaba abeebembezi ba disiturikiti naitwe nk'egomborora n'ahandi hoona abarikubaasa kuba baine obuyambi babaase kutukwatiraho kureba ngu twayamba ogu omukyarakazi kandi aba abaana tibaatugwa omu ngaro. Hasigara ayakubaasa kuba aine obuyambi nabaasa kubusindika aha namba y'esimu eya nyina yabaheereza tubaase kuyambirira famire egi n'abaana abo omu record z'egomborora kyaba ky'omurundi gw'okubanza kureeba ngu omukazi nazaara abaana bana kandi eki nikitusemeza, nikitukorera kandi kikorera n'eihanga ryaitu Uganda. Omureebi wa Rubirizi News Center webare kuba nogyenda omu maisho n'okuba notuforowinga aha mukutu gwaitu gwa YouTube otakayebwa kusabusikurayibinga hamwe n'akade ako akari aha rubaju layikinga kandi osheyaringe story egi tureebeke ngu tubaasa kuba nitugyenda omu maisho n'okwetoroza amakuru gaitu kandi buri omwe weena abaase kuba nagyenda omu maisho n'okugamanya. Ndi Chiri Ramazan otakarugaho webare kuba nogyenda omu maisho n'okuba notuforowinga.